Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен теҫҫӗ халӑхра. Ача-и эсӗ, студент-и, профессор-и е пуҫлӑх-и – пурин те вӗренмелле. Самана таппипе тан пырас тесен пӗлӗве яланах ӳстерме тӑрӑшмалла. Ҫак тӗллевпех район тата хула администрацийӗн пуҫлӑхӗсем парта хушшине ларчӗҫ. Ертӳҫӗ е малта пыракан – пӗр пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемех теме пулать. Ҫапах та уйрӑмлӑх пурах. Ертӳҫӗ тӗллевсем лартать, вӗсене пурнӑҫа кӗртет. Малта пыракан ҫул кӑтартса пырать. Унӑн тавра курӑмӗ те анлӑрах пулмалла иккен. Вӗрентӳ сӗре усӑллӑ тесе шутлатӑп эпӗ ӑна. Ҫавӑн пек вӗрентӳсем пире мӗнле калас частарах кирлӗ тесен те тӗрӗс. Иккӗмӗшӗн те халӗ эпир ҫӗнӗ главасем нумайӑшӗ вӗсем пӗр-пӗрне пӗлмепӗр те, ҫавӑн пек пӗрле вӗренӳ вӑхӑтӗнче паллашса тата ҫывӑх паллашатпӑр. И ҫак перерывсем вӑхӑтӗнче пӗр-пӗринпе тӗл пулса пӗр-пӗрин опытне илсе хамӑр патра усӑ курасшӑн. Эпир хӗрнах тӑрӑшатпӑр хамӑр решение принимать тума. А кунта пан вӗрентес именно решение принимать тӑвиччен малтан сӳтсе явмалла ҫак хӑвӑн командупа. Вӗсене пурне те итлеме тӑрӑшмалла. И ҫавӑн хыҫҫӑн кӑна тӗрӗс решени йышӑнма пултаратӑн. Ушкӑнра ӗҫлесси, пуҫлӑх енӗсене аталантарасси, витӗмлӗхе ӳстересси. Шӑпах ҫакна вӗрентеҫҫӗ те икӗ куна парта хушшине ларнӑ районпа хула ертӳҫисене. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни республика умӗнче тӑракан тӗллевсене пӗр пек ӑнланма пулӑшмалла. Енчен те эпир сирӗнпе пӗрер панулми пулсассӑн ылмашӑнсассӑн кашни пӗр панулми пӗр. Анчах та эпир хамӑр шухӑшсемпе ылмашӑнтӑмӑр пулсассӑн кашни икӗ шухӑшпа каятпӑр. Ҫавӑнпа та кунта сахалтан та 26 муниципалитет, кашни муниципалитетран виҫшер тӑватшар ҫын куратпӑр ӗнтӗ миҫе шухӑшпа каять кашни ҫакӑнтан. Унсӑр пуҫне вӗт-ха вӗсем кашнинче тӗрлӗ енлӗ темӑсемпе калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа вӑт ҫакӑн пек пӗрле пухӑнса пирӗн малалла аталанасси пирки тӗллевсене сӳтсе явни, ҫав тӗллевсене мӗнле пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫни питӗ кирлӗ япала. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫакӑнта кайнӑ хыҫҫӑн тата ҫак шухӑшсене халӑхпа сӳтсе явсассӑн вырӑнта, ман шутпа, тата усӑллӑрах пулать. Кашни ертӳҫӗн халӑхпа калаҫма, вӗсен шухӑшне илтме, ҫынсене итлеме пӗлмелле. Ку кӑна та мар, илтнӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртмелле. Сӑмахсене ӗҫпе ҫирӗплетсен, халӑхшӑн ӗҫлесен, вӗсен шухӑшне тӗпе хурсан кашни ертӳҫӗ хисепе тивӗҫӗ. Ҫитӗнӗвӗсем те курӑмлӑрах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.